Ҭагалантәи ааԥхьара иаҵанакыз арԥарцәа арратә маҵзура рыхгара иалагаанӡа, ар рымаҭәа ршәырҵаанӡа, ишаԥу еиԥш, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәоит. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәа бзиак иаҩызоуп, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ахаангьы дацәхьаҵуам ахаҵа иуалԥшьа анагӡара ҳәа азгәарҭоит ҳзыҿцәажәаз аҿар. Урҭ дыруаӡәкуп Никита Ҳагба, иара иреиҳау аҵараиурҭаҿы иҵара хиркәшахьеит, уажәы арратә маҵзура ахгара иаамҭоуп. Ҳәара аҭахума, аҷкәын изы уи уалԥшьоуп. Аҩны изныкымкәа, иҩынтәымкәа исаҳахьеит саб иҳәо, аиҳабацәа ирҳәо саҳахьеит, абри аибашьра зхызгаз ауаа арра имцо аԥа дҳаумҭан ҳәа рҳәоит. Убри азыҳәан, ҳәара аҭахума, уаҩы схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аррагьы дахысроуп, ашәакгьы инапаҿы икыроуп, иԥсадгьыл ихьчароуп. Москва академиа салгеит абыржәы аԥхынра, Дипломатическая академия при МИДе России захьӡу, салган сааит абыржәы, сҵара хсыркәшеит. Арра иансыԥхьа, иаразнак иаҭахыз зегьы ааизганы снеит. Арратә маҵзура ахысраҿы акыр ихадоуп агәамч зеиԥшроу, дарбанызаалак арԥыс игәабзиара иауазар, знык иқәра анаҵанак нахыс иуалԥшьа нидуп иԥсадгьыл амаҵ азура. Исзааит абыс аԥхьара аррахь, арраҿ ҳара ианаҳзыԥхьа ҳцалароуп, уа ҳара иаҳдырҵоит абџьар акышьа, ахымҩаԥгашьа, 18 шықәса ирҭысыз есымша изанизаалак аԥхьара дцароуп арра. Ҳазцо аԥхьаҟа ҳара ҳаԥсадгьыл ҳахьчарц азыҳәан иакәым аамҭа ҟаларгьы, уи ҳара ишахәҭоу ҳхы ааҳарԥшыртә еиԥш азыҳәаноуп. Сҭаацәараҿы саб, саб иашьцәа зегьы рышықәс анааз арра рхыргахьеит, саргьы абыржәы арра сахысуеит иааиуа ашықәс азын. Уи уалԥшьан иҳадуп, дызусҭазаалак аҷкәын ишықәс анааилак арра дцароуп, ихы игароуп. Суаҩы ҵара сҵоит, таможенный факультет. 18 шықәса схыҵуеит, арра призыв ааит, сацәымӷхакәа сцеит, схаҵаскылеит ари аус. Ҳәарада, арра ахысра ҿарацәа зегьы хысроуп, аҷкәынцәа, избанзар ҳа иаҳуалуп, ҿырԥшыгас иҳаман аибашьра иаҟаз аҿар, ҳа иаҳҵароуп абџьар кышьагьы, иара ҳамоу условиақәа, тактикақәа зегьы. Сабгьы 18 шықәса реиҳаны убри далахәын, абри амшгьы инартәны саҳәара даҿын, шрацәажәатәу хымҩаԥгашьала зегьы аҷыдарақәеи, зегьы аҿырԥштәқәа сзааигон. Са сгәаанагарала, шьҭа сазышьақәгылоуп сҽазыхианы сцо. Ҳтәыла араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҿы ҩаԥхьа агәаҭара иахысыз аҿар аҵыхәтәантәи рыхәаԥшра мҩаԥысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еидҵоу арратә комиссариат аҟны. Араҟа дара ашәҟәы иҭаргалоит аҳақьымцәа ркомиссиа ахысразы, уи анаҩс арҵаратә центр ахь ирышьҭуеит. 18 зхыҵқәа аҷкәынцәа иахьа арра иаҳаԥхьоит. Иахьа нас ҳааит абра ашәҭқәа шьҭаҳҵарц абаҟақәа рҿы. Уи аамышьҭахь ҳара ҳцоит апризывной пункт ахь, акомиссиа иахысуеит аҷкәынцәа, згәабзиара бзиоу арра иҳашьҭуеит. Ус внутренняя городская комиссия, урысшәала уҳәозар, иҳамоуп, убри уажәыгьы ацара иаҿуп иара, убра згәабзиара бзиоу еилаҳкаауеит, уи аамышьҭахьгьы нас аҭаацәара аганахьала отсрочка зуо убырҭ еилаҳкаауеит. Уи аамышьҭахь республиканский призыв ахь иҳашьҭуеит. Сборный пункт Аҟәа иҳамоуп, Аҟәатәи авоенкомат аҿы, зегь убрантә иоуп арра иахьаҳашьҭуа. Уи аамышьҭахь дара учебный центр ҳәа ахьӡ змоу убрахь иҳашьҭуеит. 10, 12 мшы убра иҟалоит, уи аамышьҭахь уажәшьҭа ачастьқәа рахь иҳашьҭуеит. Ишьақәырӷәӷәо аамҭала Аԥсны арра иахысуеит 18 мзы, иреиҳау аҵараиурҭақәа рушьҭымҭацәа шықәсык. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.